ogrni bijeli šal, budi danas neko i dođi na karneval. Gospodine načelniče, čast mi je i zadovoljstvo što ste se ove godine odazvali našem pozivu i došli ovdje među nas maskirane da nam uručite ključeve vaše, odnosno od danas naše općine, a mi ćemo vam predati fašničku zastavu, odnosno zastavu Fašničke republike. Sad vi se možete zabavljati pod tom zastavom i pod ključem općine, vidjet ćemo kome će bolje biti, kom obojci, kom opanci. Ja obećajem da će sve proći u najboljem redu glede Fašničke republike, da možete biti bez brige, dobro ćemo vladati ovaj jedan dan, ludo ćemo se zabavljati, a i vas pozivamo da nam se pridružite. Ja mogu samo reći da svake godine nakon vaše vladavine općina je puno veselija i u puno boljem stanju. Cijelo mjesto luduje,
Nek se parkira. Tako, oj, Suzana, Kaj smo sada, Igore? Hajde na Vučeć jedno. A jebate da ne znam tako. Čemu kak ide Čučić? Igore, kak ide odac? Valovače frajle, lipe lisu, valovače frajle, one nose more, one nose nove gole, one nose suknje do koljena, one nose suknje do koljena, meso bez koštica, ona jede meso bez koštica. I moj zeleni more, da se penje tebi u vrhove, da se penje tebi u vrhove. Ona me je ostavila, nikad više radosna ne bila. Svakoga je meni lako, da je meni lako. Ne daj Bože mi Sve moje hure. Ovdje jebo kod dejbe na kahlici je ozbiljno. Kaj je to? Daj mu pusu, daj! Lipo na zemlju, daj mu pusu, daj! Znači generalno, evo me se reći.
Ajde mala dođi u moju sobu, imat ćemo privatno bal. Šteta bi bila da upadne stvar, kad kažeš da smo tako dobar par. Oj, što ti misliš o meni? Da sam ja mačka samo za jednu noć. Ali ne, još večeras sam ovdje. I Ko zna kada opet moći ću doći. ajde mala dođi u moju sobu, imat ćemo privatan bal. Šteta bi bila da propadne stvar, da kaže da smo tako dobar par. Ajde mala dođi u moju sobu, imat ćemo privatan bal. Šteta bi bila da propadne stvar, da kažeš da smo tako dobar par. Da kažeš da smo tako dobar par. Tako dobar. Da smo tako dobar par.